Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 25 tarík, 2 mac, 2025. Aijjar hóbor loiyóre onorár muúntu aijja hoi, becá bicí ekkán becá kúci lage de íngila ekkán kessú news loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Arkanor bútore Mog bagiye military dormiyanor modde Rohingyare genocide gorí Bangladecor modde íngila refugee, íngila táa fura zindigi gorá foredde inor babote hotábattára hoiyúm. Ar yar babote añárar uggwá bái Amerika Cícakur modde táke de uggwá bái, zibar nam niki Huson Arkani, Arkan Rohingya National Public ziba solar, añárar uggwá U Mong Zaber báiyo ar íngila Huson Arkani tarár torfóttun íngila refugee camp or modde aijja ziyán niki Kutupalong camp 3 r modde íngila kissú añárar báiyainore ar íngila murubbi ókkolore ar ziín niki youth ókkol asé itaráre, íngila atbuccá manúic zetará asé itaráre íngila kissú 100 foijjonto gonzi zibá Huson Arkanir torfóttun modot gorá giyé de íntun uggwá báiye añárar hañsé video dó ar íngila sóbi ókkol onorár hañsé añára daháiyum. Incállah añára ítara video modde íbar lá buliyóre ar mozolum ókkole íngila dua goijjé de inor babote onoráre video fúnaiyum buli acá gorír. Ar íngila kissú refugee camp or modde báiyainde hórkot ókkol goríbolla buliyóre íngila becá bicí kucíc goré de inor babote hoiyúm. Ar íngila Malaysiar torfóttun zibá niki dhaktor, zibá niki Anuar Ibrahim asé, íbar hókumor torfóttun ziín niki Malaysiar modde íngila Rohingya ókkol asé de asé, zetaráttu niki UN card ókkol nái, zetaráttu niki ADR nationality card zetaráttu nái, ítarare íngila furafur action loi zaibolla buliyóre zibá niki hókumotor ezayot asé de, hoibá hoibár ezayot asé de, íbar torfóttun íngila ítarare íngila dóribolla buliyóre furafur íngila ítarare húciyari diyé de íntun uggwá báiye añárar hañsé report diyé, ar inor babote zeddúr fari eddúr hoiyúm buli acá gorír. Arkanor bútore Mog bagi military dormiyanor modde larái goríyore íngila Rohingyar fara gór bari fura di baade 2017 salottú 2024 salor modde ziín niki manúic ókkol Bangladecor modde sára loiyé de asé, ar ítarar ehón hál háliyot ítarar gór duar ziín asé, iínore íngila Mog ókkole síngori felaiyé de íntun farattú kessú maincé añárar RRI TV News or modde hóbor zanaiyé de asé. Ar Mog bagiye becá bicí Rohingya búsidó hálor modde ziín niki mas ókkol saádde zailla ókkol asé, ítarare hálor modde mas saibolla nolamito maná goijjé. Ar zodi íngila hálor modde zodi mas saitó giyé de íngila lof faiyé de ói tákile, íngila raitor 8 baze íngila lof faiyé de ói tákile, ítarare sáte sáte guli goríbo. Ar ítarattún íngila 20 lak thiañ dóre thiañ magibó. Ar zodi di no fare de ói tákile ítarare duniyattú cóhid gorí felaibó de íngila Mog ókkole uggwá midiyar modde ítarare húciyari diyé de íntun zanai giyé. Aró íngila kessú íngila uggwá bái ziyán niki Zidong asé, Zidong fara ziyán asé, yíanor modde uggwá Wariyongor uggwá Maát Alom, íbar boc óiye de 45 bosór, ar íba sojjal, ekkán sojjal buaiyé de e thaimor modde, hálor modde mas saibólla ítara mas ta sai baade íngila kessú, íngila bisi kini duddán gorí hát uggwá manúic uggwáre íngila Mog bagi íngila sairjon aiyóre zasé hálor modde íngila íbare noor modde lof faiyé de ói tákile íbare lof faiyé mottor íbare dóri loi giyé goi. Aijja dóri loi giyé de guñça 6 din foijjonto óiye, íbar honó hóbor nái. Íbar femilittún íngila RRI TV News or modde hóbor zanaiyé de yó dahá giyé. Ar ziín niki íngila kessú fara ókkolor modde Mog bagiye íngila becá bicí íngila kessú dhalar ókkol, Rohingyar bútottu dhalar ókkol banai baade ítara diyóre Rohingyare zulum gorábar. Ar zulum zodi ítara zodi zeddúr thiañ luwa forer eddúr ítara loi no fare de ói tákile yó íngila Mog bagire ítara loi za de íngila góror modde gólai de, Mog bagiye dóriyóre fiçer dó ar baijja. Ar ítarattú íngila dónkiye mani ítarattú no táile oinno zonottú dóri loi baade ítarare thiañ íba defela fore buli hoiyóre farattú kessú maincé RRI TV News or modde hóbor zanaiyé de yó asé. Ar íngila becá bicí Mondu Doine Ferampur zibá niki Moloi Mosud asé, íbar torfóttun íngila kessú Busidongottú dó Monduttú manúic aiyé de Bangladecor bordaror modde. Ar íbaye zasé becá bicí íngila ekzonor fisé 5 lak thiañ dóre thiañ ókkol uddare. Ar íbar góror modde sára de, ar ítarare hána fina de, ar ítarattún ziín hána de, ar ítarare raitot tákoni dó íngila, ar raite 10,000 thiañ dóre Borma thiañ lo de íntun uggwá báiye íngila Bangladecot farai de íntun uggwá báiye añárar hañsé becá bicí ferecani zahér goijjé. Ar íba uggwá ettór uggwá moloi, íba uggwá name mochúr óiye de moloi. Aijja íbaye zodi íngila mozulumottú zodi thiañ ókkol uddar ói tákile, tóile añára Ruáingar bútottu íngila moloi ókkol asé de, itará yó beca beci añáráre íngila jenosaid gorér. Ar Mog bagi zedún thiañ no loi, édun íngila kessú íngila ziín niki Ferampuror hodún moloi ókkol asé, itará beca beci íngila fablikottú thiañ ókkol loi loi Bangladecór modé wafes duñrai dedde. Yiáno uggúa báiye beca beci ferecanir sáte añárár hañsé riport diyé dé yó asé. Ar íngila beca beci íngila Mondur doóine ziyán niki fara asé, uggúa dhálar modé bagi duwa ARSAr dormiyanor modé aijja larái soillé dé éçe bútore íngila 25 zonor uore foijjonto Mog bagire mari félaiyé. Ar Mog bagi maijjé dé éçe bútore ítarattú kessú dhoóñr dhoóñr main bum ókkol ARSAr torfóttun loi faijjé dé yó asé. Ar éçe bútore ítarattún íngila 300 foijjonto hátiyar ókkol faiyé. Ar íngila 4000or uore foijjonto gulir dana ókkol faiyé buli hoiyóre ARSAr torfóttun uggúa báiye éçe bútottun añárár hañsé riport goijjé. Ar éçe bec hotá hoói nofaredde yíanolla búliyoré furafuri ítarattú zeddúr hoó foré eddúr añáráre sáf gorí zanai nofaré. Ar íngila 2-3 minitor bútore ítara zeddúr añáráre meén ziyán hotá zanaiyé yían aññí onorár hañsé pec gorír ARSAr torfóttun. Tóile ar íngila zibá niki íngila ARSAr báiyain hodún asé, ar ARR faáthi ziín asé, itarár torfóttun beca beci íngila Mog bagi loiyóre aró bar íngila hórtal goríbolla búliyoré, tará duní dháiyor dormiyanor modé Mog bagi loi larái goríbolla búliyoré, ítarar torfóttu ziyán niki Mondur Ferampur loiyóre ziyán niki uttore ziín niki íngila fara ókkol asé dé Nácafuror éçe, ar íngila Cáh Bazar hoóde ziyán niki zaga asé, éçe bútore kessú manúic asé dé éçe bútore íngila ARR fuainot zaiyóre ar íngila Mog bagire íngila beca beci dónki ókkol lagaiyé dé yíanottún dahá giyé. Aró 20 zon foijjonto ítara lasattú náçi zadde thaim modé ARR fuain íngila 50 zon foijjonto neiliyóre ítarare bumbari hámla goijjé dé yíanottún íngila uggúa Cáh Bazaror uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé dé yó dahá giyé. Ar beca beci ehón ziín niki Bangladecór hókumote ziín niki rifúzir modé ziín niki hórkot goríbolla búliyoré sar, ar ítarar torfóttun beca beci ehón Ruáingaré ítarare nize baze thédhing loibolla búliyoré Bangladecór hókumotor torfóttun ítarare íngila ekkán wadanama diyé dé, tuáñrattú zodi íngila nizor Arkan loito mone hoódde ói tákile, nizor dec loito mone hoódde ói tákile, tuáñra añárattú thédhing loiyóre tuáñra nizor decór modé gólibolla búliyoré íngila Mog loi ducmon, ziín niki Mog loiyóre tuáñra ducmon ziín asé, ítarar loiyóre tuáñrattú zodi larái gorá foredde ói tákile, tuáñra añárattún miliyóre añárar loiyóre célendor ói baade zeddúr tuáñrattú sapót luwa foré eddúr añára tuáñrare dibolla búli furafur toiyar así búli hoiyóre uggúa íngila APBn-or fulic uggúa dhaiyékthar zibá niki Hásan Abdul Kán asé íbar torfóttun íngila Ruáinga rifúzir modé íngila siyasir modé dé hédmazi ókkolore íngila hoiyé dé yó asé. Aró íngila beca beci zibá niki Dhakthor Inus asé, íbar torfóttun íngila Ruáingare zoldittú zoldi ripatriyecon gorí faribólla búliyoré íngila beca beci íbar torfóttun íngila zaga ba zaga íngila ICJ Arjentina kuthor modé ar íngila Japanor ar íngila Cina loi miliyóre furafuri íngila Ruáingar hók dibolla, nizor rait dibolla búliyoré Bangladecór hókumotor zibá niki, Bangladecór zibá niki Praim Ministar Dhakthor Inus asé, íbaye íngila zaga ba zaga zaiyóre íngila ítarar loi íngila mocára gorí baade Arkanor bútore Ruáinga ókkol wafes firi zai fare dé e mouka ín zasé íbar torfóttun furafur taakiyot gorí zadde. Ar beca beci íbaye Ruáingar abas ókkolore tulí dóijje dé yíanolla búli rifuzi kemor maa bóinain dóite ar íngila zidún niki bidecór bútore baire zidún niki maa bóinain asé, ar fañs ottó nuasor modé íballá duar aros goijjé. Ar beca beci íbare íngila Ruáinga ókkole sapót goré dé yíanor zoriya beca beci íbattú Ruáingalla than asé dé yían kessú Ruáinga rifuzi maa bóinain dé íbare beca beci tarif daháiye. Aró íngila beca beci, aró íngila zibá niki Japanor Praim Ministar asé, íbaye íngila Ruáingare íngila furafur ripatriyecon ó foijjonto Bangladecór rifúzir modé modot goríbou hoiyóre wada nama ekkán Bangladecór Praim Ministar Dhakthor Inusore wada ekkán diyé dé yían dahá giyé. Ar yar baade zibá niki añárar Húson Arkani asé, íbaye beca beci íngila rifuzi kemor bútore modot ókkol goijjé dé. Ar zibá niki íba yar ageyó beca beci íngila Báisoncór óite ar íngila 33 kemor modé íbar zedún niki íngila Ruáinga mozolum maa bóinain asé, ítarare beca beci íngila bála bála gonzi ókkol ítarare modot goijjé dé yíanottún kessú íngila kemor bútottu báiyain dé añárar hañsé Húson Arkanilla tarif goijjé dé, cúkuriya goijjé dé yíano kessú báiyain dé añárar hañsé riport goijjé dé yíanottún dahá giyé. Aró íngila muúmiki íbar torfóttun, Romzan Córifor modé muúmiki íbar torfóttun íngila kessú íngila gorib gandare mozolumore íngila kessú sona ókkol modot gorí zaibálla bóli íbar torfóttun becá-becí muúmikká kucíc goríbou de yíano dahá giyé. Ar íngila becá-becí yar age yó modot goijjé, ar íngila muúmikká zibá Romzane ibár modé yó modot goríbolla bóli íbar torfóttun becá-becí kucíc goríbolla bóli óre muúmikká íba íngila dibolla kucíc goríbou hoiyé de yíano íbar torfóttun hoiyé de íngila yó dahá giyé. Ar íngila kemor bútore zedún niki íbaye gonzi ókkol diyé de asé, íbaye zedún niki íbar andháre zedún niki íngila íbare tarik goijjé de ar íbare cúkuriya goijjé de ar Úson Arkaniye ki goijjé de, ar kemor bútore ze hamín gorér honóggua báiyain de íngila gorí óre dahái no fare de yíanolla bóli kessú rifúzir maa bóinain de añárar hañsé íballa becá-becí tarik goijjé de yíano dahá giyé. Ar íbaye zeddúr fare eddúr íngila nizor koumoré íngila hái no faillé yó, loi no faillé íbaye kintu mozolume duk fadde yían íbaye suk tulí saiyé de yíanolla bóli becá-becí kemor maa bóinain de íbare cúkuriya goijjé de yíano dahá giyé. Añára íbar bídiyo ókkol ar fúni saiyúm, ar zedún niki gonzi ókkol diyé de maa bóinain, yut ókkol, zedún niki murubbi asé, ar zedún niki añárar báiyain ókkol asé, íngila nizor báiyain de nizor decólla, nizor azadilla zetará báiyain úne ham goré, ítaralla bóli óre añárar hodún báiyain de uggúa báiye ze gonzigín foóñsaiyé, ítara ze gonzigín faiyóre ítarattú becá-becí íngila cúkuriya goijjé, ar becá-becí ítara kúci óiye de yó dahá giyé. Tóile ítarar bídiyo gán añára fúranti foijjonto kúli saiyúm, yar baade onoráre aró bála bála íngila bídiyo ókkol onorá muúntu aní deháiyum. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba bóli acá gorír. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Attarík 2025, 2 mac, 24 tarík, Kutufalong Camp 3, añárar Rohingya muhájer nojuwanoré Húsain Arkanir fokkóttun húdun gonzi diya giyé, onorá beggún kúci né? Añára Húsain Arkanilla bóliyaré añára sóbcome dua goríyum. Zehétu Húsain Arkanir maa baba zará duniyaittún fúrai giyé goi, añára beggúne Húsain Arkanir maa babor sódkaye jariyalla bóli añára dua goríyum. Ar añárar Arkan, Húsain Arkani zibá asé, ibáye yar age yó becá-becí zaga ókkolor mazé musáada ókkol goijjé. Ehóno gorér, cámne yó goríbo bóli añára acá gorír. Añára beggúne híbaré sapót gorí né? Añára Húsain Arkanir fuain zará baador aulad ókkol aibó, añára beggúne híbar fuain suaindolla añára dua goríyum. Añára cáñte cáñte hár foros nomásor baade, añára hár tahajjutor nomásor baade añára Húsain Arkanilla bóliyaré, zehétu zendilla niki añáráre ehón gonzi ókkol diyé cámne dibolla bóliyaré, cámne híbar rizikor mazé fár tobolla bóliyaré, añára beggúne híballa bóliyaré dua goríyum. Cáñte cáñte Húsain Arkaniye añárar Ruáingga muhájer ókkolóre añára gonzi diyé dé hénnan añára beggún kúci né? Zehétu añárar Húsain Arkani zibá asé, híbaye cámneyó di zaibólla bóliyaré, cámne Allah taalaye híbar hóyotoré barái douk. Kiyólla Kuran Córif mazé formaiyé, "Lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun." Hé hísafe Allah tabaraka wa taalaye Kuran Córif mazé "Lan tanalul birra", inne birra mani óilde aljanna. Hé hísafe sódka hoó de yián bicí boro afzol cis. Añárar Húsain Arkani zibá asé, híbaré Allah taalaye jazaye háir nosib gorouk, Allah taalaye híbar sódkare usila banaiyóre jonnotor mazé dákil óibolla bóliyaré Allah taalaye usila banai douk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Attarík 2025, 2 mac, 24 tarík. Kemp Kutufalong kemp, kemp 3, añárar Ruáingga nojuwanoré Húsain Arkanir fokkóttun añárar Ruáingga cobab ókkolóre kissú gonzi diya giyé, onorá gonzi iín faiyóre kúci óiyo né ze? Añára Húsain Arkanilla bóliyaré añára beggúne dua goríyum. Ar cáñte cáñte añárar Húsain Arkani ibáye becá-becí zaga ókkolor mazé yar age musáada ókkol goijjé, ehóno gorí zar, cámneyó goríbou. Onorá añára Húsain Arkanilla becá-becí dua goríyum. Ar cáñte cáñte añárar Húsain Arkanir ziín maa baf ókkol duniyaittún fúrai giyé goi, añára hár solate moktuba foros nomásor baade ebong tahajjud nomásor baade añára beggúne dua goríyum. Ar cáñte cáñte Húsain Arkanir hóyatoré lambá gorí dibollá bóliyaré cáñte cáñte añárár Ruáingga noujuwanoré zeéngorí gonzi ókkol diyaré kúci goijjé, cámne yó añára kúci goríbou bóli acá gorír. Onorá beggúne añárár Húsain Arkaniré sápot gorí né? Añárár Húsain Arkanir maa-baf ziín ar nizor aulade dókkol ziín zinda asé, añára beggúne tarálla bóliyaré dua goríyum. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 8 tarík, 2025, 2 mac, 24 tarík. Húsain Arkanir fokkóttun Kutufalong Kemp 3-r añára Ruáingga muhájer noujuwanoré Húsain Arkanir fokkóttun kessú añára noujuwan báiyaindóre gonzi diya giyé. Onorá gonzi iín faiyóre kúci óiyo né? Añárár Húsain Arkanir zedún amodoni ókkol asé, híinor mazé borkot dibollá bóliyaré, añára híballá bóliyaré hár nomásor woktór mazé, tahajjudor nomásor woktór mazé añára beggúne híballá bóliyaré añára dua goríyum. Zehétu añárár Húsain Arkani zibá asé, ibá yar age yó Ruáinggaré becá-becí musáada ókkol goijjé, ehóno gorí zar, cámne yó gorí zaibou. Añára acá gorí añára beggúne híballá bóliyaré añára beggúne dua goríyum. Añára híbar dada dadi zedún mori giyé goi, añára hítarallá bóliyaré isale suwafor maiddóme añára beggúne ki goríyum? Dua goríyum. Ar zehétu híbar fuain súain zedún cámne aibóu, e híinor mazé borkot óbollá bóliyaré, híbar kosóbor mazé, amodonir mazé borkot óbollá bóliyaré añára beggúne híballá dua goríyum. Zehétu añára Húsain Arkani zibá asé, añára híbar facáfaci tákiyum. Añára yó acá gorí de beggúne, Húsain Arkani zibá asé, ibá añárár facáfaci tákibou bóli añára acá gorír. Zehétu Allah taala Kuran Córifor mazé formaiyé, "Lan tanalul birra hatta tunfiku." Óde zehétu Allah taala hoiyé de tuáñra hargis hásil gorí nofaribá, al birra mani al jannata, tuáñra jonnotoré hásil gorí nofaribá, jonnotoré maiddóme hásil gorí faribá de ki loiyóre? Sódka loiyóre. Hé hísafe añárár Húsain Arkani zibá asé, híbaye sódkar uddecóye añára Ruáingga noujuwan ókkolóre sódka goijjé de, gonzi ókkol diyé de, onorá hénnar mazé beggún kúci né? Assalamu alaikum warahmatulláhi.